Ew. 300. Dos. Idol Tamora, wala. Tulog na siguro. Pa-double tap, idol. 6 like pa lang, 103 viewers. Wala pa yata nag-subscribe. Oh, sarap. Ting. Thank you, mga lods. Magandang gabi sa lahat sa inyo. Hindi na tayo makabati. Habang kayo nanonood ng balita o kumakain ng hapunan, enjoy nyo 300 lang to, ang panonood, mga lods. Yan, thank you for the heart, mga lods. Uy, oy, Chat, just bring a card from above. yes, idol. Makabili tayo ng lechon mamaya kung nanalo ulit. Oy, aba, tinangay na ng Kalo ko naman to. aray mo. Ano nang rari? Doon, walang iba. Ito talaga. Agree or disagree, mga lodi? Idol, napakahirap idol. Ano, mga lods? Agree? Ah. Sana lang uli bumawi. Okay, thank you. Thank you, Aldo Roderick Sotirol. Thank you for watching my idol ko. Yes, idol. Giovanni Waji. 8 Panalo. Thank you Yes, sa mga Pusoy pa ako nag-likes, dito. Nag-double tap. Guys, kahit gis Pusoy lang idol eh. ako. Straight. Lalo na yun, may gis pa eh. Uy, talo to. Hindi na pasoy. Hindi na pa sa'yo. Yun. Okay lang idol. At least hindi tayo napasoy. Bawi na tayo sa next deal. What? Kung may gis idol, to. Ano yung ano? Asking? straight pa As side king, sana. Jack. As king. O, pusoy ka. Pusoy ka. Ay, tryo ko. Try ko na ko yun. Flashes mo. Ayun, Straight. stay. Panalo. Kung nagka-gis idol, pasoy natin yun. Kasi ako nito. Talo. Panalo yan. Talo na. Talo to ah. Okay. Talo-talo lang. Talo lang. Hindi Win, pa tayo napasoy. mga lods. Dos. Kano to? 200. Sarap. What? Dos? Boss. Yahoo. 1, Talaga, mga 2, lods. 3, 4. Oh. Okay idol, okay. Kaya. 300. Das ulit. Idol Marie. Idol Marieta. Oh, mag-ano ako, idol. Magre-raise ako ng 400. Idol. 300. 400 yan? 400. Idol, bet. Dos. Sige, teka. Cut. Cut. Papipintahin ko si Idol Marieta. Onya. Iris. Tama ba, Idol? Marieta. Shit eh. Bet housing mo. Unsubscribe. Yung sulit ano ko? Sulit viewers ko. How? Shoutout sa'yo, Idol. Bet 500. At sa mga katabi mo dyan. Yung nanonood din. Baka may Iris. pagpustahan din sa'yo. Sino nag-cut? Stay on. Diba na? Ito ba? Ah, ito? Ano ba nag Idol Marieta. Pintahan mo na. Oh. Habang humihiling ng magandang ano. Ba? Kapag mahal ang baraha ko, Ano ba? kapag mahal. Kapag mahal ang baraha. Uy. Uy.
Talaga naman. Aray mo. Aray mo nga ni. Talaga naman. Aray mo nga ni. What do you think, Lodge? I think this is the last option. Mahirap. Walang iba, Lodge. Yes, Idol. Alam na. Ano mga Lodge? Mukhang magandang barahan ng atay ko. Final na ba ito mga Lodge? Hindi pa nasa last to. Ito na. Ah, Okay, ito. Hindi rin yung flower. Ay, Uy, thank you mukhang for the lights. minadali pang braha ko. Trippers? Uy, nagbiyak. Talo to. Aray mo. talo rin yun. Lumpiak din. Ay, talo. Talo lahat. ABC. Talo lahat. Yung braha ko, oh. Lumpiak. Mababang pulang, full tres para as lang, oh. Fortress pa Oo. rin. Talo lahat, ah. Kakwin pa to, oh. Talo lahat. Buti na lang sana Di mo mga... Swerte talaga. Very lucky talaga. Natalo pa lahat yung... Nanalo pa sa lahat yung braha ko, no? Tingnan mo naman talaga idol pag ano. Swerte nga. No? Blasa nyo, blasa. Taya, taya. Dos ulit. 300? Swerte ang bangga kung gano'n. 300. Sige. Full tres lang. Full test na lahat. Nanalo pa. Nanalo pa sa lahat, no? Dito, taya, dito. 51 viewers. 200. Good evening sa inyo mga idol. 200. Wishing you enjoy Shit, eh. the time while watching my game. Yes, Idol. Yes, Idol. Yes, idol, yun na lang talaga. Bawi na lang talaga. Pinta. Pintahi pa. Pintahi pa Napapatawa na nga. lang talaga tayo. Aray mo. Arayin mo talaga to. Galing. Yung pala ito. Buti na lang. Arayin mo talaga to. Yung pala yun. Napaganda pala. Dito na lang tayo, Lord. Kaysa doon. Ayan. Aray mo. This one mga Yes, idol. idol. May silip. Good evening sa'yo, idol. Idol J-Rods. J-Rods. Push can I join you in Jalen. the Bautista. Pwede, This idol. one. Wala nang iba. Yan lang. Card na natin. Talo yan. Uy! Aray ko. Full Plus classes. pa rin. Uy, Parking puso talo. ito. Ba? Puso yung gitna. Swerte naman ang bangka noon. Uy, puso din to. Pwede nag-diak na lang. Kaparking pang ulo yan, oh. Oh, precise. Wala rin. nag-diak. Classes. Classes as pala yun. Full queen. Full win. Pakatibay naman ang Try-tryo, eh, oh. Try-tryo.
Try queen, try dos, try 6. Soy doa. Soy. Pasoy. Talo to. Laos talaga. Look. Ganun talaga. 600, paying 400. Bayad. No hard feeling, mga lods. 400. Tingnan ko 1, 600. 2, Lock yan, 3, next deal. 4. Thank you. 600 sukli. Tatayak 1, itong sukli. 2, 3, 4, 5, 6. Idol, 400.